Tunia hi kimang ding ahin. Hichun phat ho jouse chai teng ule khopi golop final chena ding ahin. Nupi upa, sopi u le nao, pi le pu, ahat henna, ahat lou henna. Gari nei, gari ho jouse jong tuni khopi maicham a hi kisem tha ding ahin, kum lhung keiya itolna ding ule sum le pai iholna diu hihen lang, changval a ikimanchahna diu hijongle atuma maicham hi hung kisem hi a, Minister pa hin phat chai gei ahin la a. Mola tui thing hung dong u lunggil in gel in, lampi nom jo hile, o atui theng jou lou. I hinkho jong gel in, nopna lampi chi ho, ahinkho athim jing, genthei ten ga aso. Genthei lengvai na in ka hinna apui ho, Pathen in ei lamhil, tui theng bang lolhing ding, musit demna te in ka lhagao lhem jongle, kileng lou songpi bang, losang kei ka hing ta. Chule, koi tabang a gari hin tol lung nai lou ma hile, minute 10 ho tabang bou vat ding ahi ta jin. Gari hin tol lung lou lai, ha jong le. Khat jang ma oi te. Jing ve. Hi lon kana jumna te ei na lam tin ji. Pal jou lou i hile, o malam thim mu jing di. I hinkho hin gel in, chunglom bang leng le, meilom bang mang loi ti. Kholjin mi i hi ve. Genthei lengvai na in ka hinna apui ho, Pathen in ei lamhil, tui theng bang lolhing ding, musit demna te in ka lhagao lhem jongle, kileng lou songpi bang, losang kei ka hing ta, o ka hing jing je. Video ka la. Second, I'm freaking it out. Watch the trials, trust me, I was figuring it out. She turned around and was trying to put my dick in the mouth. I let her. Pakai, ka Pathen, tahsa damna neipeh uva ka khopi sunga nihon ding toh kilhon a, khopi maicham nia kahin khom uva, chuho jouse hi nangma hatna jal, nangma phatna jal ahi jin, Pakai hitabang phat pha eipeh uva Pa Pathen nangma kathangvahna kahin nei ahi. Pakai Pathen, tunia ka program ding ho hi, hepa minister pa hi, mipi ho jouse kabonchauvin alena Pathen maicham sunga hin, nangman Pakai na hi, mipi ho jouse, boina um hela kapan ho, apan apat achaina geiya, tamtah geiya kachaina thei ding in, vangdoi boina ho. Inpi pu a kon le sting le hitabang khopi maicham ahin gel lona sting le, khopi maicham sting le gari hin sting le thal kilamdoh ho hi, hiche jouse maicham sem lou kho dan ahin gel. Phatna dinmun kavet a kahile, kei jong, iti sei dam, kiloupisahna jong kanei in, kihatsahna jong kanei in, kithang-atna jong kanei in. Mihon, sum le pai ijat kihol jongle, Hapiling pan eipeh lou a le, Chule tuni nikho hi, kei ka u ding hi, janhi a chun, Sapu Pathang hin, i kinga ding a ministry ka bol pet tah hin, call ahin bol ka mu in, ka la thei pon, call hiu le, kihou nante ka ti le, ka mu hin, iti hin, a kilang thei, a um thei pon. Ken thot nei theina dingin, chomcha khat kin lang hetsah kit nange ka tin. In ka lhun jou ahin, ama mama in call man kit. Kana kigot chai phat ahi phat chun, henge ka hung ding ahi. Hilanga program vang chu nukhah cheh kit kahin. Hiche chu kei jong chun ka gel khoh lheh jengin, phat chu lap teitei ding ahi. Hitia chu ka hung ahin. Pathen in eibolpeh u hi thil jouse hi, i kingailut nau bang banga Pathen in abol ahi tin ka gel in. Ijakai hi Pathen thilgon hiding ka tahsan jeh in ka kipah in, kipah thanom tah a hiche kin hi kahin del ahi ti hi ibonchau anga sei kahin phondoh ahin tin. Chuteng le tunia, khopi maicham kiti mong mong chu, haosa ho a pat a hung kipandoh a, tohgon hung chepa chu ahi jeh hin, khosung mite jong i dam diu angai jin, nei le gou inei ho jouse jong manchah pha ahi ding ngai ahin. Hijeh a chu Pathen igeldoh u ngai ti hi thu masapen tah in taona iman u le hijeng hijongle taona kaman hin, eihon ideidei ibol diu. Kei taona pa hi Pathen aman ding tina ahipoi. Tunia hi Pathen phatthei eiboh pau hi igeldoh uva ahile, eima ho tah jong hi hiche phattheina sunga chu ium diu chu ngai ahi ti hi kaseidoh nomin. Labu Sam 24 chu ivetna ahile, leiset le asunga um thil adimsetna kikoi hi aboncha Pakai a ahi. Vannoi pumpi le asunga cheng jouse jong abona Pakai a ahiuve. Thil keu lo keu inei ho jong Pakaiyin imanchah diuva eipeh u ahin. Thil keu keu chu ahipoi, asemsa nang le kei ahinna kivoppi ho jong hi ama property, ama ama ahiuve ti hi tunia igeldoh diu kadei ahi. Herod in birthday nikho ana mangin, chunia hin ama hi thupi tah in abol un, thu ahoulim in ahile, athusei hi vantil ho thusei ahi tin, thupi tah a, sangtah a dom u le, akiletsah vang veiyin. O, kathusei hi tahai gimnei ham ati a, akiloupisah a, loupina Pathen pe talouva, aman loupina akilah phat in, atouna muna lungin anen, mihem lungin aneh kiti hi, Herod hi lungin aneh e. Atouna muna pat in lungin aneh in, atouna pat in lung anehna a pat anget khia in athi den tan ahi. Loupina kiti popo hi Pakai a ahin. Chuteng le thangvahna kiti jong Pakai a ahin. Chuteng le jabolna kiti jong Pakai a ahin. Tuni nikho a Pakai in phatthei eibohna ho jouseu hi ivetna le ajo le koi tabang khat nalungthim uvin kipah uvin nate. Tunia Pathen eipeh jouseu hi ngailutna thilpeh a eikipeh u ahin. Pakai ngailutna hung pa hi, ngailutna tah in kilah u hitin. Ngailutna hi, ngailutna thil hung ho hi, Pathen phatna ahi ti hi igeldoh jing nadiuva hi kaseidoh nom ahi. Thil keu ho seh seh hi Pakai a ahi, eiho seh, thil keu ho keu keu hi lhandoh ding ahipon, eiho tah jong hi lhandoh ngai ahiuve. Ajeh chu eiho jong hi Pakai in, asunga cheng jouse jong aboncha Pakai a ahi tina lah in eiho jong ijao uvin ahi. Hijeh chun tunia hi, sopite ho, Pakai koma taona iman diu hin, ideidei ibolna diuva phalna guarantee kahung bol ahipon ahi. Nadeidei bol jongleu chun tunia taona hi naveng inte tina ahipoi. Asemsa miten Pakai ihet lou niniu le, thil lhung ding hi Pakai thutanna hiji ahi. Hijeh hin thil jouse Pakai a hi inei ho jong kiletsahpi thei ahipoi. Tunin thil ho hi eiho dinga manchah a eikipeh u ahin, thil keu ho dinga eiho hi manchah dinga um ihipouvin, eiho joh in iman uva, ithao isuh olna diuva Pathen phattheina ahi ti hi ina suhmil lou diu ahin. Ani channa hin, khat kasei be nom hi ahile, kamang jingin, kasei jingin, hijong nahet jing diu hintin, ipu Jacob ajam a, a upa a kona ajam ahin, aman Pakai koma kitepna anei hi, tunia jong gari hin luidoh sese, nei le gou hin luidoh a Pakai anga tuna insung kima hung toudoh sesen, igeldoh jing diu chun. Hilai kadinna mun jong hi, ken katahsan chu Pakai kelkot phunga um kahita kakigel e. Tigamnom playground a ding kahi katipoi, kalungput ahin. Hia chu Pakai lhacha hina von chu kahin kivon a hung tou kahi. Phat dang a hilai hi entertainment jat jat nabol diu ahi. Tu kadinna mun laitah hin, Pakai in alhachapu hina a, a anga eidinsah ahi tin kagel in ahi. Hijeh chun ipu Jacob gamthip noiya jana, a imutna jan hiva agehna a chun, ajan manga Pakai vantil in akimusah a, Pakai Pathen in akimusah a, keima hi na Pathen kahi ti hi, napu Abraham Pathen, napa Isaac Pathen chu kahi. Keima hin, hiche nalupna gam hi kapeh ding nahi, phatthei kaboh ding nahi, nam lhingsetna kasemdoh ding nahi, ti tamtah asei jou ahin. Ipu Jacob in, o, ageldoh chu, tunia hi kei hi gamthip noi a um kahi kati ahin, Pakai kelkot phung bula um kahi bouve, atin. Hijeh in, lupna a, alukham a anei song chu atungdoh in, maicham khom bangin abolin, achunga chun anun akenpi avanghai atetkeh in achunga asungin, hilai muna chun Pakai koma taona amangin ahi. Jacob in taona aman kiti hi Pakai koma promise abol ahi. Pakai, chutia nang chu, nangin nei umpi jinga, kachena dam lamdung lhungkeiya jong neichin jinga, neh le chah, changlhah le sil ding ponsil neipeh a, kapa in lama hi lungmonga kahung kile kit thei ahi vangle, Pakai chu kei dingin ka Pathen hinatin, chule hiche songkhom phua kaphudoh hi Pathen in hung suh intin, hiche lai mun mama hi phatthei neibohna somlah khat chu nang kapeh ding, nang kahouna ding ahi, ana ti ahi. Hia chu hiche thudol a hin kasei nom chun, tun jong Pakai anga taona kaman ahile, nalungveng Pakai koma, Pakai, nalhachapu taona neisanpeh inlang, kum lhuna avela hitobang kabol ni teng uleh, elbai a kana um hih beh a, tibukim sela tuni kahinna tobanga kana um a, kanei kagou ho hi kakhut kakeng a ana pan a, kamanchah a ana pan a, kanei kagou ho toh kipah tah a namaicham hitobanga hi kana bol kit thei a, ka insunga jong vangsetna umlou beh a neina pui galkai uva ahile, Pakai, nang kiti vang ka Pathen hina kalhasoh lou ding ahi tin lungthim in nang le Pathen kah a kitepna neiuvin kati ahi. Taona imang jiuvin, iman u eihon jong ihe ji pouvin, Pakai in vang ageldoh ji ahi. Ipu Jacob in hitia kitepna anei hi asei ahi tabou chu dih pat na. Ahinla ataona Pathen hin angaijin. Ataona chu phatah tah in ahen, hijeh chun namlhinga kasemdoh ding ahi ati jeh chun, achena hin aman apu Laban chanu adeitah chu Rachel ahi. Rachel chu amel jong ahoijin, adongso jong ahoijin, adei mongmong ahi. Rachel lona kum 7 na atongin ahi. Ahivanga chu aphat ahung lhin phat in apa in keiho dam ngei a chun, anaonu, aunu kilha louvin anaonu akilha ngai poi atin, jan kah in aunu joh ana pen ahi. Jacob in nommo asah dan dan chu Jacob chu kipah lou hel ahi. Ei lungthim bol ve atin, ahivangin apupan, chutia Rachel nadei ahile kum 7 ma natoh kit ding ahi atin, asopinu, aji, adeichatnu lona dingin hinkho amang kit in ahi. Ahinla kasei nom chun hiche abol hi Pathen in abol hi chu. Tuna velou chun Rachel hi akichen hana chu ching ahi chu. Adeichat pen nu chu toh kicheng le, Jacob hi nam khat lhinga semgot Pathen in phatthei aboh gotna chun temacha lhung lou ding ahi chu. Joseph ana pengin, lamkim lah a chomkhat jouvin Benjamin apengin, Benjamin pen jou jouva Rachel thi ta chu. Chuti ahile, Jacob lungngaito banga chu in population kisem ding ahile, phung ni seh seh ana apeng ding ahi. Ahivangin, Jacob in agel phah lou chu Pathen in phatthei aboh nom jeh in, asopinu Leah chu phatthei aboh in, Leah chun cha tamtah ahin pen, asohte ho toh kigom a, cha 10, pasal 10 ahin pe ahi. Adeichat nu a kona chun ni seh seh hung doh ahi. Pathen in mihem hi phatthei ahin boh teng le lam chom beh ahi. Hiche lai muna chutia ana bol hi population khanna dingin Pathen in ataona le athilthum a, anga kitepna chu ageldoh in. Nei le gou aning lhinna dingin jong apu Laban in lungthim thim in abol in, asuh lungthim bol abol jouse abon in, Jacob a dia phatthei bohna in aheidoh peh soh kei jin. Hichea kona ahung kitol u chun, lamkim a, apu apa gam a, Canaan gam ahung kile phat in, asopipa, phatthei bohna aguh mangpipa Esau in, asepai ho, asohte ho ahin kipui jin, ama lamdoh dingin ahung chun Jacob ahimu thei tapon ahi. Akichat dan dan chu ahivangin, Pathen in Canaan gam alut theina dingin, alamtin dinga a upa toh akichamsah kit in ahi. Akichamsah in a upa toh akibeng chu akichom lhonin, akikah lhonin, akingaidam to lhonin. Hichea chun Canaan gam alut tan ahi, ahivanga Jacob in amaicham sem ding ahet lou ahi. Pathen in hichan geiya phatthei aboh vangin Jacob in ana het lou lai ahi. Hin Bethel a ahin phah kon uvin, Pakai vantil akoma kilah in, masanga nakitepna, napu napa Pathen, napu Abraham Pathen, napa Isaac Pathen koma chun chen lang, maicham gasem tan tin remind abol in ahi. Kangaito hin remind bol hile Jacob hin hepha ponte kati ahi. Tunin jong sopite ho, kasei nom chu, taona iman uva, ken taona kahin man ahile, nalung uvin phatah tah in ngai uvin lang, nangho jong Pakai anga kitem uvin. Pakai in damsel a kum nalhunsah uva ahile, thil dang gel hih uvin, Pakai koma kipa thusei ding hi haimil hih beh uvin kati ahi. Tunin, Pathen phattheina thal ho jong hilai hung kipulou thu ahin, ahi chon jong jao ahitan. Hiva gari hung kiluidoh, gari len gari neo hung kiluidoh jouse abonchan melchih uvin. Hiche kiluidoh sese ahi ibonchauva, eiho amopo ahiuvin, Pathen koma kipa thusei ding hi igeldoh jing diu ahi ti kasei nom. Kho le veng. Pakai, hitia ahung kitundoh hi, nangma phattheibohna natoh ahi ti hi kamu uve. Hilai chen til laiya thil umdan ho lunga kangaito teng uleh, tunin hitihin nachate chengkhom untin, gari mancha hidan hi tollut untin, naphattheibohna ho toh na anga ding inte ti vang hi, mihem tahsanna ana jaopha joulou thil ahi. Tuni hin Pakai, maicham phunga hin, nangma kelkot phunga nalhacha dingin, O Pathen, namite chunga nabol ho hi, kipa thusei in namin loupi kahin thangvah in ahi. Tunin Pakai, hilaiya cheng namite ho, na anga ading uve, Pakai lungset tah in. Namite nagelkhohna jeh in kataona ho hi lungset tah in neisanpeh in lang, phatthei neibohpeh dinga kathum ahi. Tunin Pakai, na angsunga hin, namite, nathisan a nachohdohsa, nachate hi, nang anga ahung ding ho hi Pakai, koima hinkho linga che dinga nabol a, tukuma che dinga um jongle Pakai nang program vang hi. Hijongle Pakai, pha nasah ahile, kum kim lah a jong apul lha be hel hen lang, damsel in kum 6 mucheh leng o ti vang hi kadei u ahi Pakai. Lungset tah in pha nasah le hiche jong neiphalpeh din kataovin. Chuteng le Hepa, lungset tah in khosunga namite lah a vangsetna jeh a thina toh, chuteng le mihem thi dan gei hilouva thi, khosunga det phalou a na a thi, Pakai, namite chunga lungset tah in lhunsah in. Hepa, namite hi kahin dan u vang hi, kahin nauva navet ahile, adih tah in Hepa, na anga ding jou ding u kaum pouvin. Kachonlam lhah dan u le kalungput dan ho hi phatthei naboh thei te kahi pouve. Hijongle O Pakai, tunin nachate na anga kineosah tah a hung ding ho hi, kal nasonsah a, neipeh nau khosung veng sunga hi hinkho damna puma phat kahinkho kaman theina diuvin, nalungsetna in chan din tia katao ahi. Pakai, mihem hinkho hi leiset hi katonsot in ahilou jeh ahi, thina vang chu kamauva um soh kei ahi nai. Hijongle Pakai, hiche lah hin kadeisah chu, mihem I will sell Jesus, I will sell Jesus. I cannot bear my burdens alone. I will sell Jesus, I will sell Jesus. Jesus can help me. Jesus. Hello, hello. Vahchoina tang louvin. Hello, tua hi football, volleyball, boys a final chi veve ding ahin, hiche a Hangsai le, Hangsai le Langcha tua hi kibol veve ding uva hetsah ahi. Football final aum veve jeh in, kintah a volleyball lang u ijot veve ding uva hetsahna kinei e. Gari ho kitoldoh peh na he. Kisan hu masanga ikichai diu ahi jeh in, tuin, tua hung kikhom team teni chu.